Paan tɛ̈ wo thïn kën, acie pan bï wo bɛ rac gup thïn. Ku na them raan ëlë, ke yïn buk cɔl ë raan ku bï nyaai. Acie këdäŋ can we yiëk thok rac. Ku acie këdäŋ kuc an, en pïc aŋic wël, na ye kë cï lɛ̈k ke cï looi. Aŋiɛc. Ee piɔ̈u en ye lɛ̈k nɔm wɛ̈t. Piɔ̈u en ye lɛ̈k nɔm wɛ̈t. Wën ɛn jam ku ya luel raan thïn nyɔt ciek cuk tɔ̈ wenïïm. Kua askiri. Ë raan thïn kuɔ pɛ̈i raan aŋic thïn. Lan yen aduɔ̈k aye tɔk ku cam wenïïm. Bï wo cin wɛ̈n thïn. Na cï wo cin ja wɛ̈n thïn, wo cam ku jɔku dhuɔ̈k ku jɔku luel wo. Nyaai ku yïn. En akɛ̈ɛ̈c ë kën, ma, kë tɛ̈ wek ye cök kën. En akɛ̈ɛ̈c yen. Ɣön kën awär kɔ̈u tëkën. Acuk lɛ̈k ke ku luel, pɛ̈n kën athiam. Bï mat lɔŋ tï. Lakin aŋic ku wo bï looi. Raan thiin ake tïŋ kënë abï looi. Awiëc mathɔn wei ya, na ba de run kɔ̈k ka dhïc, acuk bï pɔ̈l, acuk bï gam tuc en lak bï wek tuc aluöi, acuk kɔc gam, mok aluöi tën. Ënë bï we wïc. Wɛ̈t en akär wɛ̈tdiɛ̈. A wek kɔc kääc. Kɛ̈k cï tuc kɛ̈k acie we cï kɛ̈k. Aa kɔc kääc ke kek acï we kɛ̈k. Na de wɛ̈t puɔth bɛ̈n bei yï thok, ke yï raan lɔ ma kɔc mac, ke wek rɛ̈ɛ̈r wek kuöt nïïm. Ku kuöt, lon cɔl agoor ë le kuöt aye ŋɛk puɔth ë ŋɛk. Na yeku nïïm kut wok cuëc, ke wo, ke ŋɛk ë puɔth ë ŋɛk. Ë kɔc cï bɛ̈n muɔny Malual wën a nyuɔ̈th le ka, ke cï bɛ̈n ë tëkën. Acie wɛ̈t bï wo bɛ̈n tïŋ. Ëlë Tuic ka cï ŋic ruk apath, awu Tuic ëde kë puɔth ë kë looi. Ee kënë akë looi wek Tuic ënë wïc mi nyaai, wïc mi kɔc nhiäk ë ruɔ̈n. Ku pan cɔl Malual Gɛ̈ɛ̈r Nyaŋ cä ŋic, kɔc kadï. Ee wɛ̈t bɛ̈n ë nyaai, këde Tuic kënë looi, bɛ̈n Malual Gɛ̈ɛ̈r Nyaŋ kɔc juëc kë, bï kek amac yen. Na ye lɔ̈ɔ̈r ënë ciëën këdï ye cï wɔ tiit nhiäk, lakin ku luelku tɛ̈n athrar ku akë baai paanda. Lakin raan de piɔ̈u paanen, ku paanen guiir, ku luel yö cï ŋic. Acït pan töŋ kääc, pan cɔl Amerika ëbën, baai ëbën acï thuɔ̈r piny, pan cï kun döŋ. A wek acï ɣööt kun döŋ. Lakin yani, raan ë wën yen cï bɛ̈n pan cɔl Canada, yen cï rɔt lueel wën ëlä ke yen amuk pan ë Tuic. Ku pan ë Tuic acï riääk. Kënë bï yen, ë wɛ̈t ku bï bɛ̈n tïŋ, ë Tuic ë yic mat këdë. Ku yen bï nyaai. Acï la Tuic ke ka wën tɛ̈ pan kɔc ë bï ke raan Tuic, ana ba yen. Apath ku bä message cïn ma yäth, tëde kɔc Tuic tɛ̈tɛ̈n. Ku abuk looi, abuk jɔɔk rial. Tuic abuk man ë bï atök. Amen. Ke thɔ̈n wek kï, wek ë rin tik tik ku. Aye cɔl löŋ, löŋ en ë kɔc muk. Ku löŋ, na cie löŋ cïn kë ca thɔ̈ɔ̈ŋ kekë ye, ka cï kɔc kony. Na de kënë thɔ̈ɔ̈ŋ kekë ye, ka kony kɔc. Kënë bɛ̈ny cï paan kën ka mat, raan cɔl Dhöl Ŋaku. Ku abun ka tɔ piny wën, acï bɛ jäl state yic, ku le buni, Deŋ Deŋ ka jɔt, jɔt Deŋ Deŋ. Ee raan ë mec pan raan cɔl Arizona kën, akɔc ke mac ë kën. Wɛ̈t ke wo, tïŋ kɔ̈k ku bä lɔ̈k. Ku bä lɔ̈k kën kë cï wek daai, awïc ku bï raan ala tak. Tuic le tënou. Eeŋö cï wek dhuk piny? Many wään yɔtku, ku lok kɔc kɔ̈k kɔ̈ɔ̈c yen nɔm bï aa kek mɛc thïn, an, cie thiɛɛk thiɛɛk. Aa ke tak yic apath. Awiëc wek ë bäny kääckë, ee raan cɔl alöŋ bï Tuic mat yic. Aŋiɛc, wek ayï wek kɔc kääc waŋuan, ade kɔc lueth ade thïn. Ku acïn kë wïc ku ka kënë. Ba ë wïc ku buk thɔn wek. Ku buk aa rëër, buk aa ŋic mïth ku acï la. Ku bï kën, ku loiku tɛ̈n, kë wään ë cï lueel lë. Deŋ Mayïk tɛ̈n ënɔ. Deŋ Mayïk. Ee raan ë lueel lë, na cï Tuic bï pan cɔl Arizona, ka we mal kë cɔl Tuic, Tuic ka la bï dän. Acïn këde cɔl Tuic, Tuic ka cï wɛɛr. Awïc ku bï Deŋ Mayïk bï gät piny këdäŋ në is not. Yen Tuic acï jäl pan cɔl Arizona ka cie yic mat. Ku bï la looi akëpath. Yen ee kënë bï yen ëtɛ̈n. Ayïn wok wɛ̈t wok anɔn nïïm wo juëc wo tɔ̈ baai tɛ̈n. Mat ku we yiic, ku yïn raan bï a jam ëlë, ee cɔl alöŋ. Löŋ bï baai kony, ku acie löŋ bï baai kɛ̈k. Nyar jɔk däŋ cɔl akuec, wɛ̈t wok cam tök. Wek candidate wek kääc, ee lueel kë bï baai kony. Aŋiɛc wek aa yɔ̈ɔ̈m aya ke yup wek kɔ̈th bä röt aa mac ë thäp. Acie yen yen. Acie yen yen. Lan aa wok abä bɛ luöi wok piöc. Acie wun luöi la luöi. Ee kuany yic ke bï tuc madï. Kuën abï wok cuɛt ëlë. Acïn raan ŋiɛc ë kɔc cï kɔc kääc ëbën, raan tök, raan tök rït ŋiɛc, raan cɔl cɔl rït mol ëlë ke wo baai tën. Lakin kɔc ka diäk akuc ku. Lɛ̈kë kë bï tuc kony. Mat ku wo cin wok paan. Ku bï tuc. Ku bï tuc. Buk message buk thɔn tuc tɛ̈ Australia. Ku jɔl a raan cï bɛ̈n Canada bï message dan bï yäk. Tuc wään ë lueel ke bï riääk kën akär de kï lɛ ruɔn kën. Bï bɛ̈n akuany ë le yen ë tuc agut rɛ̈ɛ̈r këde unity. Cï wïc malɛ̈k wek ka. Cï kɔc kɔ̈k kuc yɔl. Wo kënë paan, feel free. Wek alë ba rëër alë laat sabab wïc wek alë miäk cï raan thiëc wek. A wok acie looi riɛl wun. Ee këdäŋ ë dak mat thïn, raan col dom yiic, ee yen ë dek mɔu pen ë dhorou. Na la jäl tën, ke wek col dom yiic, aca bäk cït kë ba bɛ yic. Wek ca bï kɔc, bɛ̈ny Malok Atëny Mamɔɔr, bɛ̈ny Mabïth Makuei, bɛ̈ny kɔ̈k bɛ̈n bɛ̈n alë. Ke wïc ka ye löŋ kek a wath keek. Ayï Bol yïn nak tïŋ kën, apiŋ kënë ku lueel. Pan tɛ̈ wo thïn wok atɛ̈ kɔl yïn wek kɔc kua. A wok aya kɔl ja luk tuɔl baai. Pan America bën 15 walaya. A wok akär en a kɔl ja bɛ lony piny. Wek acï nïn mën walaya thun yïn ku cie wok kï ke yïn. Gan cï ke looi baai pan atɛ̈n a kɔc ŋoot. Wën kë cuk wïc kën bï la tïŋ mɛn tïŋ. Yen acie këdäŋ ɛn tuc yiëk thurɛ. Ee yic yen awïc ku malɛk wek paana. Päl ku röt piny. Ku yɛth ku tuc nhial. Bï wo cin mac ëbën. Cï tök acï rɔt pam. Wek ca bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ku Nhialic abï tɔ̈u ke we. Ku wo bɛ dhuk. Ku kɔc kɔ̈k aa ke guöp ëbën aye lueel, lakin acï kɔc bï jɔt. Cïn kën cï wo jɔt ëbën. Ee lueel ë kɔc cï. Raan, kɔc ke tɛ̈m, ke cuk nyuc nhial kën. Yen ë manager ka kën acɔl Mamili, yen ë mathul ë kën. Ayeku lueel ke yï cɔk yï bɛ bɛ̈n, yï bɛ̈ny Malok Atëm ye dhɔl yic. Kë den kë wïc Malok baai tɛ̈n, ke yen Ayup. Ku Malok Atëm acï rɔt jɔt aya, ku lueel ke la lueel. Mathul yen acuk ëtï. Diäär ku akääc wo kɔ̈th. Diäär ku an tɔ̈ Arizona tɛ̈n, aa kek abï lat kë tɔ̈ piny. Ku na luɔi kë duɔɔr, ke këdan abï nyaai wo cin, abï raan töŋ kënë abï kɔc juäc, abï ke cɔɔl ku abï nyaai. Ku ënë kë cuk wïc ka kënë, kë wïc wo, ku wek cop ku wek luel jäl. Wok acï thuɛɛc. Cɔk röt piny, ku yath ku thuc nhial, wëlkï abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku juak wo wël. Ë piɔ̈u yen lɛ̈k nɔm këdï, acie jam ë cuk nhial. Ɣɛn bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ku Nhialic abï tɔ̈u ke we, ku tuk wek abï röt dhuk, ku jam ke ke ye löŋ path. Arizona wayee! Arizona wayee! Tuic Mayardit wayee! Tuic Mayardit wayee! Malok Atem reeth Tuic Mayardit fi Arizona wayee! Mabeth Makuei reeth Tuic Mayardit fi US wayee! Bɛ̈n Tuic aye luɛɛl, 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 bɛ̈n bɛ̈ny aye luɛɛl, bɛ̈n Mabith aye luɛɛl, bɛ̈n bɛ̈ny aye luɛɛl, bɛ̈n Mabith aye luɛɛl, bɛ̈n Akäm aye luɛɛl, bɛ̈n Atem aye luɛɛl, bɛ̈n Akäm aye luɛɛl, bɛ̈n Atem aye luɛɛl, bɛ̈n Diktor aye luɛɛl, bɛ̈n Adhar aye luɛɛl, bɛ̈n Diktor aye luɛɛl, bɛ̈n Adhar aye luɛɛl, bɛ̈n Panan aye luɛɛl, bɛ̈n Riŋ aye luɛɛl, bɛ̈n Panan aye luɛɛl, bɛ̈n Riŋ aye luɛɛl, bɛ̈n Panan aye luɛɛl, bɛ̈n Acuɛi aye luɛɛl, bɛ̈n Panan aye luɛɛl, bɛ̈n Acuɛi aye luɛɛl, bɛ̈n Panan aye luɛɛl, bɛ̈n Adiŋ aye luɛɛl, bɛ̈n Panan aye luɛɛl, bɛ̈n Adiŋ aye luɛɛl, bɛ̈n bɛ̈ny aye luɛɛl, bɛ̈n Mabith aye luɛɛl, bɛ̈n bɛ̈ny aye luɛɛl, bɛ̈n Mabith aye luɛɛl. Bɛ̈ny acï Nhialic, bɛ̈ny acï Nhialic, bɛ̈ny acï da cieŋ wei, bï kɔc a muk lɔŋ, bï kɔc a muk lɔŋ. Ɣɛn abï kaŋ mɔ̈ɔ̈th, ɣɛn acɔl Jɔn Aŋok, ɣɛn abï kaŋ mɔ̈ɔ̈th, bï Arizona lɔ bɛ̈n, bï wɔ lɔ mɔ̈ɔ̈th cän, bï Arizona lɔ bɛ̈n, bï wɔ lɔ mɔ̈ɔ̈th cän. Apath. Kë ya rɔt waar, kɔc kɔ̈k aa nyiɛɛr ë kɔ̈k, raan kënë ye cɔl Akem Malɔndït. Ku raan dɛ̈t acɔl Makuacdït, ku raan dɛ̈t ee Dhuldït aya. Ku Arop aye cɔl ke ake yen acä rɔt cuɔt cieŋ, ku bɛ kɔc rin acie cɔl dït. Ee yen ee wɛ̈t wën cä rɔt waar tɛ̈n, tɛ̈n akëc kɔc kɔ̈k deet yic. Kë wïc ba lueel, Madina cï wek bɛ̈n thïn cɔl Arizona. Yakë tïŋ cït paan ɣöc tueŋ, paan yen acï duc dɛ̈ muc ke lɛ ke lek ke ŋa thïn ë paan ɣöc ŋaŋ yic ë. Okay, na kuc ke ke ba lɛ̈k wek awëë. Yen aye tïŋ ë cï dɛ̈ muc ke la ke la wëë. Awëë dun cï kïn bï America, na dɛ̈ kë muc ke la ke wek bɔ̈ Arizona. Kënë yen cï tueŋ. Ee bɛ̈ny, yen ee bɛ̈nydiɛ̈, yen cɔl Malöŋ Atem, yen aba leec. Rin ɛn cï diɛɛr kööl luɔi ɛn jɔt aŋö kuɛɛŋ kï kaŋ bɛ diɛɛr. Ɛn de ruɔ̈ɔ̈n 41 kuɛɛŋ kï kaŋ bɛ diɛɛr. Ku na ye kööl luɔi ke ɛn acï diɛɛr. Ku ye ŋö cä cɔl aya diɛɛr? Ee luɔi puɔth cïk looi, ee luɔi cïk looi, ba ye tënë cien jal ariau riau ke lɔ. Yen acä cɔl aya diɛɛr. Ke bɛ̈ny Tuic abï rɔt jɔt, ku week abï rɔt jɔt ya, ku ba we cin paamen. Ee yen arut ke kakën. Ee yen bɛ̈ny jɔt, ku jɔk röt wek kuöt thiëc. Ku bäm ku we cin kënë yen. Julus, nyuɔckë. Kënë yen dɛ̈t, yen dɛ̈t ë ke cï rou, yen cɔl an, aya diɛɛr. Kɔc tɛ̈ tɛ̈n ke kɔc ŋiɛc, kek aa lik, ku kɔc juëc, kek aa kuɔc, ku kek aa cä ŋic ye bɛ̈n dɛn cï ke bɛ̈n Arizona. Kë cä miɛt piɔ̈u ka yen acɔl an, aya diɛɛr. Dɛ̈t ë ke cï diäk, bï rɔt ya thou wël cï rin wël aa cä bï juak. Kë cä cɔl aya diɛɛr, raan ë cɔl Maböth Makuëi kën, të jiɛɛm en ë jam unity. Ku wɛ̈t ee lueel ë ya wɛ̈t, ë ya wɛ̈t raandït ke ye tɛ̈c abɛ yɔ̈ɔ̈k acï bɛ waac kek guöpde. Ya na ya tïŋ la ye raandït tët, aye ŋen ya wɛ̈t kɔc dït ke yen acï ya ŋen, ku wël ee lueel a wël raandït. Kek aye Mabeth, kek aye lueel. Na cï Nhialic bɛ̈ɛ̈i bei pan akïm, aka cï akïm ŋic lɔn yen acï pial. Ke yen ë kë yan diɛl ka rin apiɔ̈u miɛt bï mɛnhthiin cït kën, ku Tuic bɛ lɔ̈k luɔi. Ku ɛn abï kɔc cä rin wël acä bï juak rin dhaman akoor, rin acä wïc wun ba jam, ku shukran. Malec, an cï microphone bɛn lööm again. Ɛn a John Aŋoŋ Deŋ. Ku adë kë cï bɛ̈ny lueel ëkööl wään bɛ̈ny Mabith, acï lueel la, ɛn a raan Tuic noon col guöt le noon ë Deŋ Malek. Ku akï, këdɛn aca löŋ aya, ɛn a raan ë Tuic noon col guöt le noon ë Deŋ Malek. Ku shukran. Anyway, këdiɛ second bas. An microphone bɛn nyaai again. Alëŋ kɔc cï lui fi Tuic, cï lui more. They having thousand Tuic in South Sudan Tuic, which is Mawun Marou and raan cɔl Makër. Ja raan cɔl Makër. I think man zaman ke school bus. Kɔc kä, acï kënë ku loi wok 200 people. Acï looi ke kaarou, ë raan looi en tök. These people ku ɛn, ka yïk ɛn, they are kɔc cï lueel tëë ka la pa. Rin ke lon cï looi lon dhal wok juëc, ku cï raan looi en tök. So, akuec ke gup, wa ke piŋ rin, wa cä ke yek alɛc dɛ rɛɛt ke thïn. Ma raan cɔl Mabith, ke yek alɛc kaman, rin cï looi wäär, rin cï Nuɛɛr cïn la baai. Cïn ka cɔl ëbën ka cï lui, bï wëu bï ke juaar, ka cï ke tuɔɔc. So, aca yek alɛc ɛn. Ke my opinion. Wok ëbën, wok aa sai. What? Thank you. Mabiöör. Mabiöör cï kuɔ̈p ariɔp kën Maɣɛdït. Mabiöör col tiɛŋ kuac acïn raan be wuur. Majöŋdït. Yan cï bï thiɔ̈k tɛ̈n, abï thiɔ̈k tiɔm wɛɛr a Ramadan de. Alat cï cɔŋ yen bɛn piath abï wut amɔl gɔc. Ye wut amɔl ani jaŋ juaar. Jaŋ ɛn tiɔp. ɣɔn. Abï lëny agak jak ë kamu mayan kek aɣɔn. Yen nyan wai acï döŋ piny. Lɔɔr malëŋ tɔ̈, lɔɔr cï mï lɔɔr malëŋ tɔ̈. Lɔɔr cï malëŋ tɔ̈ ayï. Ala ke ya ke ya ya an cï jɔk tɛ̈n thok bïn mɛɛn. Ke thuɔɔu në nyan ma waar yïn mɛɛn wek aa cï ben bac ale kuel ale. Na cäk nyiɛl päl ku nyiɛl arɛɛr kek tök. Ku nyiɛl arɛɛr kek geer geer ku bï nyiɛl aa pïïr atïn nyiɛl wek aa ba ku tur ale. Alɛɛc abian Madol ë nyan payam. Alɛɛc abian Madol cï riɔ̈ɔ̈c kërac. Atëk wa col maŋar col bɛ riɔ̈ɔ̈c cï min a jam thodi. Yen cï Majöŋ tïŋ akɔ̈t tïŋ Majöŋ aŋoŋ röl. Majöŋ Madït nyan de nyan dhal an akuc anak bany. Nyan de na gany. Akuc kɔn Mabiöör. Ku kɔn Majöŋ dït. Nyan abut. Ka cïn kë bɛ tiit an acï bel anyith an acï jɔk dhöŋ. An cï jɔk adhɔŋ. Yan kony Majɔŋ Ajɔŋ cï Majɔŋ Athian bɛ̈n. Kën nyɔŋ wun ku bï roor mɔɔc ku bï roor kuɛth wek. Akuc akun piɛɛr. Akuc ayï kan mathɔn. Kek jöŋ luɛl cak kuc weŋ dï kërɛɛkï. Ku piɛɛr bä aluk bɛ̈th bï ya ɣet den cɔl nu. Kek diën ma wut tac. Kuc wa maath an acï diën ma jök akɛ̈ny nhial. War ban köt. Ya dun ma biöör wun ma diŋ abiɛɛr. Ya dun ma biöör wun ma diŋ abiɛɛr. You did your best. Thank you. Microphone dun kï. Bye. Bye. Oh. Ya, na cɔl arɔ. Arɔ mati. Ku pa ya. Ku paandiɛ̈n abiɛl rial dït. Thank you, Wero.